Kulukli Shabile Sili Kakwa Jesucristo, Hosi Baon San Juan. Chirichikan, li Jesús kishkut kuichikri, chirue solom, chireli palau, Juan Tiberias. Jokaina kishkutri, chuchuke la Simón Pedro, las Tomás, alilut netiemandre, las Natanael, a las Canaán, de Galilea, ebirala la Zebedeo, utkuibep chik solom li Jesús, nak la Simón Pedro kishchere. Shikwe chikaram. Kecha ok eba. Shikako akwila o chakwish. Koeb utketake xerihuku, abanan maka kishchap chiruli oktina. Nak aksake, ko shaklik li Jesús shireliha. Aban ebish solom ink ane kishnau nak aan li Jesús. Kishchili Jesús re. Eshin kokal. Mamaga kachinak tsekem erikin. Kecha ok eban utkeshche. Maka. Utaan kishchere. Kutumak leyo chishkas lihuku saleni utetam. Keshkut utinkachik ni keshkush kelonkil chak shpan shkia likar. Tohanak lish solom li Jesús tikashal raro shpan kishchere lah Pedro. Han likagwa. Nakirabin nak ali kakwa la Simón Pedro kishkeli rak chirish shpanak ustu ut kishkutri salipalaw. Ebdirech solo nelil ke chalk salihuku yo kep tak chishkelonkili yoy nuhenak chikar shpanak inka nacht kon kep likin bichot yal oshkal makohtana nakke kulak chichotel kere liru sham kwang aran hunkar kwan sa shpen rochpen shkwail kishtili Jesús re. Kamo marcha kachinak likar litoha chapchak. Kitaqek la Simón Pedro salihuku ut kishkelo chak liyoy chichotel nuhenak chinin kikar oshlahush kwakshak ale abanan ustana bale inka kitupek liyoy. Kimkesh utkoinkesh. Aban mahure bisolom kikawuk chol chishpatzbal re aniat laat. Akna keishnaw chi usnak aani kakwa. Kichalk li Jesús kishchap likwa ut kishkere. Hokan akwi kishpanur ikendikar. Aina kroshsut chishkutbal re li Jesús chiroe bisolom. Chirish lishkok lihik chityo sa ishchenke bikamena. Nak akshe kwa ak kishteli Jesús re la Simón Pedro. At Simón, ralat la Juan, makashar likinara chiroe bain. Kishtian. Ehe kakwa. Lahat nagkanaw nakakatira. Kishteli Jesús re. Chacholanie brinko karner. Kishpats kuchikresh kasut. At Simón, ralat la Juan, manikinara. Kicha okaan. Ehe kakwa. Lahat nagkanaw nakakatira. Kishteli Jesús re. Chaperisiebrin karner. Kishpats kuchikre roshsut. At Simón, ralat la Juan, manikinara. Kiraok cholah Pedro nak oshsut kipatsekre. Manekinara ut kichaok. Kakwa. Lahat nagkanaw chishunin. Lahat chakireta nakakatira. Kishteli Jesús re. Chacholanie brin karner. Relik chikyal ni yakwe, naktoxahat chak, nakakbak asa ajunes, ut nakatpeg par nakakwakshik. Apan naktachik, taye lagu, ut halanchik tapakog asa, ut tatshkam parkwi inka takwakshik. Likina in kishtish jalal charo naktakamsik, reshni man kishlok aliyos. Ut nakakshtiain li Jesús kishtire. Takein. Ratin likakwa barkwang katadkan kachika kwangki tas bendi Jesús.
Bantios religios, anaquan quancon, rubelis quanquis. Di Dios yo quaben, coscul satraon, coscul sarochon. Kicitian, hijo can yo, kikin di Jesús. Bentokan toyo la quinti reci huneli Hallelujah.